It will be Iu-Mien traditional dance. Ok, jiex daaih nduov nyei da'nyeic show nor nduov yie aengx nduov bun Sacramento nyei nduov sieqv cuotv daaih mbuo nyei bornc, nduov heuc nduov nyei Seven Sisters naaic, siec muoz sieqv.